تقدمت في هذه الدعوة، فإنها ما أبرزت إلا ما هو مستحق وصفها وواجب نعتها. Kembali kita bersyukur kepada Allah dengan rasa syukur yang bersangatan, yang masih memberikan kepada kita nikmat yang sangat besar, taufik dan hidayah, umur yang panjang, sehat walafiat. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini dipandang Allah dengan pandangan rahmat dan kasih sayang-Nya. Dan mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah dunia akhirat. Dan mudah-mudahan Allah selalu kumpulkan kita di dalam kebaikan dan takwa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu kita curahkan, kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in ila yaumil liqa. Kamis yang telah lalu, Al-Imam Ahmad bin Muhammad sidin menjelaskan bahwasanya ujar sidin, seseorang itu janganlah menunggu-nunggu, menanti-nanti muraqabah, menanti-nanti muraqabah sehingga sampai waktu lapang. Jadi jar sidin muraqabah itu wahini jua. Jangan menanti-nanti waktu sibuk. Kemudian beliau kembali menjelaskan, ujar sidin, لا تستغرب وقوع الأقدار ما دامت في هذه الدار. Janganlah engkau merasa asing, merasa aneh akan terjadinya kekeruhan-kekeruhan, akan terjadinya kesedihan-kesedihan, akan terjadinya keburukan-keburukan selama engkau berada di negeri dunia. Maka bahwasanya dunia tiada menimbulkan dunia itu, melainkan nang ditimbulkan oleh dunia sesuatu yang berhak sifatnya dan wajib sifat dunia itu. Nah, di sini Al-Imam Ahmad bin Muhammad sidin menjelaskan, ujar sidin, jangan merasa aneh, jangan merasa bingung apabila terjadi pada diri kita sesuatu nang kada kita senangi. Apabila terjadi musibah yang menimpa pada diri kita, jangan aneh jar sidin, jangan bingung. Bahuma rusak, jangan aneh, jangan bingung. Datang ka pahumaan sakit kapala, jangan aneh, jangan bingung jar sidin. Datang musibah, sakit parut, sakit gigi, janganlah merasa aneh, janganlah merasa bingung. Nah, jadi ujar Imam Ahmad seperti itu. Jangan aneh, jangan merasa kita ini bingung. Urang badagang bangkrut, urang bagawi diampihi, sakit hati. Jangan bingung dan jangan aneh. Kanapa jadi jangan bingung, jangan aneh? Karena ujar sidin, kita berada di negeri dunia. Selama kita berada di negeri dunia, pasti kekeruhan-kekeruhan, kesedihan-kesedihan itu datang lawan kita. Kanapa? Ujar Rasulullah, dunia itu tempat bala. Dunia ini tempat bala. Bala pun. Apa arti bala? Cobaan, ujian. Nah, jadi jangan bingung kita. Panas ari. Lalu ai manjamur banih. Karing sudah banih, hujan ari. Lalu ai sakit hati, pokoknya manjamur ja. Basah banih. Jangan bingung, dunia tempat ujian. Dunia tempat bala musibah. Nah, jangan bingung. Jadi kita kada usah bingung lagi. Mun bajalan tasipak batu, pacul kuku. Jangan bingung. Aduh, sakitnya. Astagfirullahaladzim. Badusa ulun nah. Semestinya tasipak batu tu pacul kuku. Alhamdulillah. Harat banar manusia nang kaya itu. Sekurang-kurangnya Allahu Akbar. Bakandaraan rabah. Itulah dunia. Selama kita berada di dunia, jangan harap kita kawa di dunia ini senang. Kesenangan nang sabujur-bujurnya kadada di dalam dunia ini. Kesenangan nang hakiki, nang sabujur-bujurnya itu di dalam surga. Oh, dalam surga haja kesenangan nang sabujur-bujurnya itu. Di dunia ini kadada kebahagiaan nang sabujur-bujurnya. Kadada kesenangan nang sabujur-bujurnya. Mun ada jua, lapah kita handak mencari kebahagiaan di dunia. Kadada nang sabujur-bujurnya itu. Handak mencari kenyamanan, kadada. Kanapa? Iya tempat bala tadi. Tempat bala. Nah, jadi lamun kita sadar nang kaya itu lah, takurihing ja. Baya tulak ka pahumaan malihati pacahan kuningan. Cakanya amas kuning, kawa diambili, bawa ka pasar jual, ni banih lacakan kuning. Babaya handak hidup inya. Kasian inya. Nang malihat marista lagi. Nah, itulah dunia. Dunia memang kaya itu. Seperti itulah dunia. Selalu datang nang kada kita senangi, selalu datang nang kada kita senangi. Itulah dunia. Sama urang jadi panitia ni kaya itu jua. Ada ha masalah, ada ha masalah, ada ha nang manyambat. Nah, itulah dunia. Mun kada kaya itu lain dunia ngarannya. Allahu Akbar. Han dunia kalo lah. Ngarannya ja dunia, dana hampir. Dunia tu bahasa Arab dana, dana. Hampir. Kada lawas kita di dalam dunia, kada lawas. Satumat banar. Maka oleh sebab itu, larang banar umur ini, larang banar umur. Mun kita sia-siakan, rugi banar umur kita ini. Disasampatakan baibadah, disasampatakan. Larang banar, mun sudah mati pian, selesai, kada kawa lagi. Nah, jadi ujar Imam Ahmad bin Muhammad, selama kita berada di dalam dunia, janganlah merasa asing. Kekeruhan-kekeruhan, kesedihan-kesedihan, musibah-musibah nang datang, itu wajar menimpa pada diri kita. Kanapa? Karena dunia tempatnya ujian. Dunia itu memang tempat ujian. Diuji kita. Nang sugih diuji jua. Pamurah kah kada kah? Sugih. Ujian jua. Nang miskin, ujian jua. Sabar kah kada kah? Miskin, sabar kah kada kah? Kalu ai di saat miskin tu bersifat tamak, kada bagus. Biar makan sahari sakali, tapi Tapi jangan sampai bersifat tamak. Apalagi tuan guru beri supan banar bersifat tamak. Jadi urang jadi tuan guru tu pian kada nyamanannya, kenapa yo? Inya pamantang banar hutang tuan guru tu. Pamantang banar. Apalagi bersifat tamak. Allahu Akbar. Jangan asing, jangan bingung nang ngaran dunia memang kaitu sudah. Banyak percakutan-percakutan, perselisihan-perselisihan. Dunia memang kaitu. Apalagi nang kaya ini nah, para kampanye ini nih. Ayo pian. Nah, habib-habib, ulama-ulama, asing-asingnya menjelek-jelekkan, itulah dunia. Jadi jangan bingung kita, dunia ini memang seperti itu dunia. Dunia. Nang untung siapa? Nang diberi Allah kesadaran. Nah, itu beruntung banar manusia nang sadar. Urang tu munnya kada sadar membingungakan urang. Sidin kada sadar aja setengah harian sudah. Nah, bingung urang. Tapi munnya inya sadar, uma tatawaan urang, alhamdulillah sidin sadar sudah. Alhamdulillah sidin sihat sudah. Jadi urang nang kada sadar ni mambabi buta jadinya. Kada tahu arah. Nah, jadi semuanya itu adalah cobaan daripada Allah. Bungas rupa cobaan. Sanggup kada inya mempertahankan kebungasannya itu sesuai dengan syariat agama? Wah, ini banyak ulun nang membuka-buka kerudung, melihatakan kebungasan. Lalakian dirayu-rayunya, mun kawa pacaran 10, bungas pang. Pada itu cobaan daripada Allah. Kada bungas pang, makin ai cobaan jua. Nah, jadi dunia ini penuh dengan cobaan dari Allah. Cuma Al-Quran itu ada ayat nang mentaksiskan. Apa ujar Al-Quran? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta-harta kamu dan anak-anak kamu itu fitnah. Apa arti fitnah? Balaun, cobaan. Beisi anak, cobaan Tuhan. Ada nang nakal, ada nang maasi, ada nang bungas, ada nang kada bungas. Cobaan Tuhan. Protes kah kita kada kah? Itu ja. Protes kah kada kah lawan Tuhan? Anak cobaan. Harta, makin ai. Quran dah mamadahakan. Diberi Tuhan harta banyak, itu dicoba aja Tuhan, ikam kuberi harta. Lancar rejeki, ingatakan ja Tuhan, ini cobaan daripada aku. Seakan-akan Allah kaya itu bapandir. Cuma Al-Quran jelas sudah menyatakan seperti itu, bahwasanya harta dan anak itu adalah bala, cobaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untungnya sidin beisi banyak anak. Untungnya sidin. Cobaan tu, makin banyak anak, makin banyak cobaannya, makin banyak tanggung jawabnya, makin banyak nang diperhatikan, dijaga. Kada bisi anak, cobaan jua. Dasar kaya itu. Urang nang paranakan tuh, cakanya kawa kakaina dulu baranak. Cuma kada kawa nang ngaran inya subur. 12 anak, 13 anak, 17 anak, masih manyusu baranak pulang. Bahari kada pakai KB. Baranak tarus. Ada nang kada baranak, handak banar baranak. Nah, itulah cobaan. Ujar Tuhan, protes kah kada kah? Nah, jadi mun kita sadar tu lah, tanang haja. sadar pang. Inya nang maulah kita nang abut ni kita kada sadar. Nah, itu nang maulah abut. Ujar bahasa wahini apa yo? Galau. Nah, galau jar urang wahini lah. Galau. Nah, jadi ujar Imam Ahmad bin Muhammad, jangan marasa aneh kita. Jangan marasa aneh. Maka bahwasanya dunia tiada menimbulkan dunia itu melainkan sesuatu yang pantas sifatnya dunia itu. Apa sifat dunia? Dunia ini sifatnya berubah-ubah. Nah, jangan bingung kita apabila dunia ini berubah-ubah. Panas, dingin. Jangan bingung. Memang sifat dunia seperti itu jar sidin, berubah-ubah. Kadang-kadang penyarikan, kadang-kadang penyayangan, kadang-kadang merangut, kadang-kadang tekurihing. Nah, itu dunia, berubah-ubah sifatnya. Itulah dunia. Ai jar untungnya inya bahari bakawan lawan aku bakalikiran. Abahnya tu miskin banar, sakalinya wahini sugih. Dunia, baubah dunia itu. Ai jar sidin tu bungasnya bahari lagi anum, wahini kada bungas lagi. Kanapa? Tuha. Baubah. Jadi jangan bingung orang nang bungas menjadi riut muha. Kanapa? Baubah. Itulah dunia, sifat dunia itu baubah-ubah. Maka oleh sebab itu, ujar Guru Sakumpul, jangan kita mangacak dunia ini kuat-kuat, karena dunia itu baubah-ubah. Jangan berpegang kepada dunia, dunia bisa berubah. Berpeganglah kepada Allah, jar sidin. Allah kada pernah berubah. Allah kada pernah berubah. Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Kadada pernah berubah Allah. Jakanya Allah itu adil, selama-lamanya adil. Kada berubah-ubah. Apabila urang itu taat, Allah sayang, kada berubah Tuhan. Jadi Allah itu kada berubah, itu sebenarnya yang diperpegangi. Dunia ini bisa berubah. Sugih urangnya bisa miskin, alim urangnya bisa jadi jahil. Kanapa? Katulahan. Alim banar urangnya, hafal kitab, kayanya katulahan lawan wali. Kada kawa lagi baca kitab. Diubah Tuhan sabuting ja saraf digawil, digawil ja. Mun pagat kada pang lah. Digawil Tuhan sedikit, kita ka bahasa kitanya, habis hafalan berataan. Ada ulama nang alim, nih sidin ni ja urang alim banar, tapi inya katulahan lawan wali. Yo bawa ka sana, minta ampun lawan si wali tadi. Datang ai, ampuni ulun lah. Kada apa jar sidin, ikam mahina aku kalu jar sidin. Urang wali kasyaf. Kuampuni jar sidin, tabulik pulang. Alim pulang, fikih-fikih, ilmu fikih-fikih hafal, hafal pulang bahasa. Rasanya hilang. Nah, itulah dunia bisa berubah-ubah, dunia ini bisa berubah-ubah. Terkadang anak tu maasi banar inya. Takana inya kada maasi pian, hamuk inya. Amun inya tu pang sudah bahantak-hantak inya. Nah, jangan bingung kita. Jangan bingung. Itulah dunia. Uma manangis banar inya kada kawa dibisai itu pang sudah. Wafer, Ma, inya. Handak kita tukarakan wafer. Ayu pian. Nah, itulah dunia. Dunia ini berubah-ubah seperti itu. Nah, pantas berhak sifatnya. Sifat dunia itu berubah-ubah. Ja'alallahu ta'ala dunya dara fitnatin wa ibtila'in. Allah menjadikan akan negeri dunia, akan negeri fitnah dan bala. Sudah, Allah sudah menjadikan dunia ini sebagai ujian. Dunia ini manyarakut balanya. Itu sudah dipadahakan Tuhan. Urang panyambahyang banar, pamuasa banar, miskin. Padahal sebenarnya kan ujar Rasulullah, urang nang sembahyang tu murah rajaki. Kanapa jadi aku sembahyang ni miskin? Salahkah Nabi? Baduskakah Nabi? Ai kada ingatkah kita? Urang panyambahyang, urang pamuasa, urang bajakat, rusak banih. Ka urang bajakat tu ditambah-tambah Tuhan hartanya, kanapa jadi rusak banih? Ih, cubaan tadi. Cubaan. Allah mancuba. Baca Tuhan, panyambahyang banar ngini, pamuasa banar, panjakat banar. Dicuba pang tes-tes dahulu. Nah, mun urang sadar, panyambahyang, pamuasa, katuju bajakat, tapi rajaki macit, itu artinya cubaan, cubaan daripada Allah. Berapa banyak urang alim nang miskin? Berapa banyak urang nang wali miskin? Kada sedikit. Imam Ali maambil upah dahulu, hanyar dapat makanan. Imam Ali kayapa? Imam Ali itu di atas wali dah. Paling tinggi pangkat wali. Ujar guru nang malam tadi, nang di Pal 12. Guru muda. Siapa ya? Guru muda. Ahmad Bermawi. Ngaran ja potongan alim sudah lah. Ahmad Bermawi. Potongan ja terkenal ini Arsani. Kada potongan terkenal ngaran. Paling tinggi pangkat wali, derajatnya tu nah sama paling randah derajat sahabat di zaman Nabi. Kayapa Imam Ali? Istimewanya Imam Ali tu mana sahabat Nabi, mana minantu Nabi. Ayu pian, kada gagampangan, mana kada pernah menyembah berhala pulang Imam Ali itu, yaitu maambil upah dahulu, mancari duit dahulu. Rasulullah bailang lawan anak sidin Fatimah. Fatimah tu kan bini Imam Ali. Ketika mangatuk rumah tu nah, tuk, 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 tuk. Kada kawa masuk. Kanapa jadi kada kawa masuk? Fatimah kada baisi baju. Sementara Rasulullah dengan sahabat datang. Allahu Akbar. Miskin. Tapi miskin mereka itu lantaran banyak bersedekah. Nah, itu pulang lah. Bubuhan sahabat Nabi itu miskin tapi lantaran banyak bersedekah, wani habis. Kaitu pang wali ini, wani habis bubuhannya tu. Ada kita banyak nang tatinggal kalo lah. Nah, itu pang kita bedanya tuh. Buhannya wani habis, miskin jadinya. Allahu Akbar. Kada cukup manukupi aurat. Makanya bebinian tu mun baju panjang jangan ditatak. Karena bebinian itu kan auratnya itu tatutup betis. Sekurang-kurangnya betis lah kelihatan. Jangan sampai landau kelihatan bebinian tu. Jadi bebinian itu bagus, baju itu panjang. Ngalih ja bejalan ja, kaluku tapalit-palit tahi lancung. Kada papa ai tapalit tahi lancung, paling tu bau. Basuh. tapas, kada ngalih. Lawan jua bibinian tu jua apabilanya babaju, inya itu, inya kada dibawa sembahyang jua baju itu. Nang baju-baju jalanan rajin. Sembahyang rajin batapih, bamukana, itu kalo lah. Ngalih ja kalo anu, tahi ayam. Nah, itu nafsu haja ngarannya. Jadi bibinian tu bagus panjang. Mun tinggi jua bajunya, basalawar di dalam panjangi. Kira-kira salawarnya nang inggan nang lali buku, buku lali, salawar dalam nih. Maraha tinggi kada papa baju. Arti tinggi ni jangan jua pang tinggi banar. Mentang-mentang basalawar, gin lintuhut bajunya. Salah pulang itu. Nah, kalau lalakian dalam hadis Rasulullah itu bagus tatinggi. Nah, bagus tatinggi. Jangan tapair tuh lalakian. Mun ada pang tuan guru nang tapair, nah, mungkin sidin itu banyak baisi kunat. Jadi nang manutupi aib itu pang jadi dipanjangi sidin, kada apa-apa itu. Ada alasan. Makanya rajin kalau bubuhan nang bajanggut-janggut tu kalau tinggi-tinggi kalau lah, tapi inggan landau inya. Karena aurat laki-laki itu kan tatutup lintuhut. Tinggi-tinggi batapih. Ini kan landau, ka bawah jua pang ada landau sedikit lah. Katinggian pulang, takana batis nang hibak lawan bulu tu, urang pulang nang malihat asa girianan. Nah, jadi kada sadikit tuan guru nang miskin, kada sadikit wali-wali Allah Ta'ala nang miskin. Maka sidin tu wali jar, tuan guru, kanapa jadi kada panduitan majid duit? Ya, itu pang cubaan tadi, dicuba Tuhan, dicuba Allah. Lalu tuan guru ini dicuba oleh Allah dengan kemiskinan. Dipantau Tuhan, caka bahasa kitanya tuh, dilihati Tuhan. Tamak kah kada kah tuan guru nih? Apabilanya tuan guru ini tamak, berarti kada lulus cubaan. Makanya jar ulun tadi tuan guru tuh pamantang banar, kaya hutang tuh pamantang banar. Apalagi tamak itu, nah, kan wahini banyak kalo lah nang batarget ja caramah. Sakali caramah 50 juta batarget. 5 juta, 50 juta, 20 juta, 2 juta batarget. Ada jua nang bacaramah tu pian, anu, baanu inya bakawan. Ulun misalnya bakawan badua atau balima. Kawan ulun ni baampat, ulun sagan jadi jua ulun nang baampat ni promosiakan lah aku. Gambar bapulang. Promosiakan aku kalau ada orang nang handak mangiau aku bacaramah. Lalu ai tulakan nang badua ni, ada nang ka Palangka, ada nang ka mana-mana kah. Pian nang handak anu kah, mantap bacaannya. Nah, pian caramahnya nah. Kaina ujar ulun maanui nang baampat nih, pabila dapat kaina amplop 2 juta, ikam satangah juta. Itu ngini promosi ngarannya, itu mancari. Nah, itu ngarannya tuan guru tadi tamak ngarannya, kada lulus cubaan Tuhan. Kada lulus dicuba Tuhan dengan kemiskinan. Tuan guru tapi miskin, kanapa ya tadi pang lah cubaan Tuhan. Lalu banyak urang manyambati, "Ma, sidin tu jar tuan guru wali maka miskin." Sabar sidin, lulus dicuba Tuhan. Tinggi kada pangkat di sisi Allah, luar biasa Allah cintanya orang nang seperti itu, nang kada tamak orangnya, disambati kada melawan orangnya. Ngalih kalu mancari kaitu lah tuan guru, nang kada tamak, disambati urang kada malawan. Cubaan daripada Allah. Allah menjadikan akan negeri dunia, akan negeri fitnah dan bala musibah. Apa hikmahnya? Liya'mala kullu ahadin fiha ala muqtadi ma sabaqalah. Supaya beramal tiap-tiap seseorang di dalam dunia atas yang terjadi, atas yang diputuskan akan sesuatu yang telah terdahulu bagi seseorang itu. Nah, jadi kita ni berataan, kita ni berataan sudah diputuskan Allah, sudah dihukumakan Allah lagi dahulu kala. Ini sugih jar Tuhan, ini miskin. Kaduanya kucuba jar Tuhan. Inya tinggal menjalani haja lagi, menanti-nanti. Ni inya ni kaina tahun anu tulisannya di sana inya dapat intan. Nah, dapat intan pas itulah nang ditulis Tuhan di dalam takdir Tuhan. Nah, intan ini cobaan daripada Allah supaya inya beramal dengan kesugihan tadi, pamurahkah kadakah? Inya beramal, itu hikmahnya. Jadi ada amal ibadah jadinya. Ini jar Tuhan miskin orangnya. Lalu dasar bujur miskin hidupnya, cobaan jua dari Allah. Nah, itulah hikmahnya, supaya kita ini dengan musibah itu timbul kita usaha beribadah kepada Allah. Berapa banyak urang nang dapat musibah nang sadar? Sidin tu dulu ja kada panyambahyang, wahini panyambahyang banar, imbah dapat musibah. Sadar sidin. Sidin tu bahari kada panyambahyang, wahini panyambahyang banar, imbah dapat duit banyak. Nah, jadi dapat duit banyak tu bisa jua menyebabkan orang rajin beribadah. Wa yuwaffa jazauhu fi daril akhirah, dan supaya Allah menyempurnakan balasannya di negeri akhirat. Nah, jadi kenapa musibah-musibah itu datang lawan kita? Lalu sabar. Nah, ini pang hikmahnya, agar Allah itu menjadikan kita pangkat tinggi di negeri akhirat. Ujar Tuhan, ini mun kada kubari ujian, jar Tuhan, ini kada sampai kena ka surga nang tinggi. Lalu dibari Tuhan ujian, anak kah nakal, sabar sidin. Lalu sidin mendapatkan pangkat nang tinggi di akhirat, supaya sempurna balasan nang Allah balas di negeri akhirat. Inya pian sabar, sabar tu kan andaknya di hati. Sabar, syukur, kadada bendanya. Dan itu amalannya ngalih banar. Kawa itu. Ulun misalnya baca Quran sahari tiga kali hatam. Ganal kalu pahalanya lah, ganal banar tiga kali hatam tu. Lalu ada urang, urang ini kahilangan duit 3 juta. Duitnya nang 3 juta tu pulang ulihan batanam. Berapa burungan? 50 ribu saburungan. Duitnya 3 juta, berapa burungan ya? 5 kali 3, 15. 5 kali 3, 15. 60 burungan batanam. 60 burungan dapat duit 3 juta, hilang duitnya dicuntan urang, tapi sidin sabar, ya Allah, lapah ulun mencari duit 3 juta. Cuma duitnya hilang. Ulun yakin pian manggantiakan nang lebih baik kaina. Sabar sidin, ganal sabar itu pahalanya. Ganal sabar itu. Jadi sabar ini hati pang andaknya, di hati. Nah, cuma kita ni kadang-kadang salah pengertian. Sembahyang kada, puasa kada, bajakat kada, miskin, dapat musibah, inya mangira cobaan daripada Allah. Salah ngitu. Urangnya penyambahyang, pemuasa, lalu dapat musibah, itu nang ngaran cubaan. Urangnya sembahyang ja kada, puasa kada, dapat musibah, cubaan dari Allah ja sabar, lain itu, lain, lain. Itu apa ngarannya? Peringatan. Nah, jar Tuhan, ikam kuberikan musibah, ini peringatan, tahulah. Peringatan. Musibah nang kedua ni lebih tinggi lagi mun ikam kada maasi. Nah, itu peringatan ngarannya. Lamun urang kafir pang datang musibah, nah itu siksaan ngarannya. Siksaan, ada perbedaan, ada siksaan, ada peringatan, ada cubaan. Qala Allahu Ta'ala, "Wa nabluwakum bisyarri wal khair fitnah." Tuhan madahkan dah, dan Kami mencuba akan kamu, Kami menguji akan kamu dengan kejahatan dan kebaikan itu sebagai fitnah, sebagai cobaan. Jelas kalo lah Qurannya nih. Kita datang kejahatan, datang kerugian, datang kesakitan, datang musibah, cobaan Allah. Kita dapat rezeki banyak, macam-macam kebaikan, kesenangan, musibah apa, itu pun juga adalah ujian daripada Allah. Nah, jadi secara ringkas, apabila datang sesuatu nang kada nyaman di dalam hati kita, kita ingat, kita ingat di hati, itulah dunia. Jangan aneh, itulah nang ngaran dunia. Cuma mun kawa lah, mun kawa dijaga ai. Jakanya kita misalnya lah, pabilanya sawat saminggu makan iwak karing, pacangan sakit gigi. Jangan tiap hari makan iwak karing. Nang manis-manis misalnya. Lalu datang sakit gigi, musibah jua ngarannya itu. Nah, mun kawa itu, pamantang tu mun kawa ditahani dahulu. Nah, itu secara ringkas, secara ringkas, jangan kita bingung apabila datang sesuatu nang kada nyaman, kekeruhan, kesedihan, musibah. Itulah nang ngaran dunia. Selama kita berada di dalam dunia, jangan harap kita dapat kesenangan yang sabujur-bujurnya. Terkadang orang nang kita sayangi pergi. Nah, itulah dunia. Kada kawa kita beindah. Nah, cuma kita berharap dan berdoa kepada Allah berkat pengarang kitab Al-Imam Ahmad bin Muhammad. Mudahan sidin mendoakan kita. Mudahan kita diberikan kesadaran, sadar tentang masalah dunia ini. Nah, ingin situ, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.